Pilih obat batuk yang salah, malah bikin makin parah. Kenapa? Karena batuk kering dan batuk berdahak butuh penanganan yang berbeda. Batuk kering harus diberi antitusif, contohnya dextromethorphan. Sedangkan batuk berdahak perlu ekspektoran, contohnya guaifenesin. Jangan sampai salah pilih, karena efektivitas obat sangat tergantung pada jenis batuknya. Bagi pemilik bisnis farmasi, pastikan produk obat Anda diuji toksisitas dan efektivitasnya di EMR Research. Save and share video ini agar tahu lebih banyak tentang pengujian obat lainnya. EML Testing and Research, Better Quality of Life.